әлемнің жүз елінде көрсетілетін The Voice Kids мегажобасының рейтингінің алғашқы ондығына жерлесіміз Шерхан Арыстан кірді. 11 жастағы балғын ұлттық арнада әр сенбі сайын көрсетілетін Қазақстан дауысы балалар жобасының көрмей тыңдау кезеңіне қатысқан еді. Сол жолы Молдабайдың ән атты әуенін шырқап 4-1-дей тәлімгерді өзіне қаратты. Бүгінде Шерхан Арыстан тәлімгері Жұбаныш Жексенұлымен келесі кезеңге дайындық үстінде.